Vamos a controlar ahorita. Voy a subir todo lo que es todo el dimmer. Ahí estamos viendo, a veces tenemos mucho frío en las madrugadas o no queremos tanto viento, entonces lo que hacemos es le bajo un poquito al dimmer y baja nuestra velocidad. Aquí está, ya bajó nuestra velocidad. El dimmer por lo regular lo venden para 150 watts, 450 watts y 750 watts. Entonces este que tenemos aquí es de 750 watts, casi un HP, para motores de un HP. Y ahí está el control de velocidad. Le voy a subir un poquito. Le puedo subir aún más. Y le voy a bajar lo mínimo. Aquí estamos bajándole lo mínimo. Y ya le puedo ir subiendo. Ahí. Ahí se escucha luego cuando enciende el motor y ya es la velocidad que va a alcanzar. Es su velocidad. Bueno, es todo, es muy sencillo. Gracias.